Даханчу кӀирнах Геленджикехь урс тоьхна нохчо вийна къайлаваьлла ХӀирийчоьнан вахархо полисхошка дӀавелла цуьнан гергарчара. Кадыров Рамзана Къилбаседа ХӀирийчохь векал волчу Дашукаев Руслане вийначун гергарчаьрца маслаӀат дарехь гӀо доьхуш бу куьг бехкечун гергарнаш. Оцу юкъа Нохчийчоьнан прокуратуро талламаш болийна хьалха Мартанахь деллачу беран хьокъехь. Баккхийчеран тергонера ваьлла цхьа шой 10 бутт хан йолу кӀант уьйтӀа хӀоттийначу бассейн чохь велла карийнера. Ткъа кӀиран дийнахь Москвахь Нохчийчуьрчу вахархочо йиттина Пачхьалкхан Думан депутатан Жигарев Сергейн. Дийцарехь, йоӀ къевсина цу шиммо. Цхьана заманчохь ша де совгӀаташ деш лелийна йоӀ шех къастар ца ладелла депутат, йоьӀан дог-ойла юхаерзо гӀертачу заманчохь нохчийн кӀантаца гергарло тесна хиллера цу йоӀа. Депутат тӀаьхьара ца волу шена аьлла кӀанте арз дича, политикан тӀелатар а деш, цунна йиттина нохчийн везаро. Бакъо йоцуш шайгахь ларде герз, патармаш, лоьлхуьйтурш Ӏедалхошка дӀакхачийначунна дуьхьал мах лур бу шаьш аьлла дӀакхайкхийна Нохчийн Ӏедалхоша. Республикехь зуламашна дуьхьал профилактика ярехь йолийначу пачхьалкхан программин гурашкахь билгал ма-даккхара, оцу Ӏалашонашна диллина ахча регионан бюджет чу тӀелур долуш ду. Махкахь теплицашкахь кхиочу хастемех магийна йоцу химикаташ етташ, нахана юкъахь дӀовш дийлар даьржа аьлла социал машанехь яьржина информаци бакъ ца йина республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. И питане хабарш даржочара сатуьйсу вайн цӀеначу экологехь кхиочу сурсатийн мехаш охьадовларе аьлла дӀахьедина Кадыровс. Цул совнах жоьпе озор бу аьлла мессенджершкахула харц хаамаш баржораш.